Muy buenas tardes, noches, mañanas, madrugadas, dependiendo de a qué hora estén viendo esto. Tiene tiempo que ya no he grabado videos, tiene hace más de un año que este canal quedó totalmente inactivo. Y bien, esta vez les traigo un contenido un poco de la mano con lo que era la énfasis del canal, pero bueno. Me he venido a este lugar porque vaya que en mi casa había demasiado ruido, entonces no podía grabar, el audio se escuchaba pésimo, pero bueno, este fondo está bonito y en este video les voy a mostrar cómo suena mi cuenco, así como lo dice el título del video, cómo suena mi cuenco tibetano. Bueno, no quiero hacer muy largo el video y quiero contarles primero un poco de cómo obtuve este cuenco. A mí me lo dio mi maestra de meditación. El cuenco pues tiene muchas finalidades, pero yo lo uso para ayudarme a meditar, ¿no? Y entonces pues le tengo mucho cariño, más que un cariño material, pues un cariño pues sentimental, ¿no? Entonces vamos a ello. ¿Cómo suena? Como vieron en el video, no es mucho tiempo lo que toqué el cuenco, por dos razones. Una, hay mucho mosco aquí, y otra, pues solo les quería mostrar un poco de cómo suena, ¿no? Este es uno de muchos videos que se vienen porque bien, hace tiempo cuando grababa los otros videos los grababa con una GoPro, que la tengo por allá, y ahora ya estoy grabando con una Nikon. Estoy aprendiendo a tomar fotos y un poco más de video, entonces pues la cosa va un poco más en serio, ¿no? Y nada, hasta aquí el final del video, nos vemos en la próxima.